Ko te reihi 113 ngā wāhine 16 tau me raro iho te pakeke taki 6 500 mita, heat 6 of 12. Ara tuatahi, Te Wharekura o Mauao, St Joseph's Māori Girls College, kei te ara tuarua, Te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu kei te ara tuatoru, Tauhara College, Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou kei te ara tuarima, Te Kura o Ngā Ruahinerangi, Wellington High School, Tauhara College kei te ara tuawaru. Lane 4 right up on the start line, Tauhara College. Crystal, Kailani, Cole, Olivia, Poppy me Sacred. We have a white flag out on the race course. In lane 1 we have Te Wharekura o Mauao, Tianika, Peyton, Mere Maihi, Kiki, Kaya Ray, Kaya Ray me Hine Kaporangi. Red flag. Green flag. Ki te ara tuatoru, te Kura Kaupapa Māori o Te Kautu. Ā, ko ngā kaihoe o taua rōpū, ko Ahumairangi Walker, Hinetaro Ricky Bates, Kahu Tārena Maxwell, Sailor Simpkins, Te Ahikāroa Morehu Teka, Te Oha Keel. Oku teina ki re, e hoe ana mō te kura o Te Kautu, kia kaha koutou. Kuru raki ki a koutou. Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki hou kei te ara tuarima, tū te mākoha, te huinga, taiao, mere kaia, kaiao, āniwa, kei taua kapa e ārahi marika ana i tēnei wā. Ki te ara tuarima. Te Kura Kaupapa Māori o te o Hawaiki Hau. Approaching that turn first. Lane 7 and 8 pushing up there as well. Wellington High, Billy, Isabella, Maya, Rose, Yaya me Zoe, Zoe rānei. Kei taua kapa, engari titiro ki ngā kōtiro. Now coming out of their turn, lane 5, lane 1 also, and lane 8, Tauhara College in lane 8, and Te Wharekura o Mauao ki te ara tuatahi. Ara tuarua hoki, Tiakaina, Te Oho Mauri, Rereahu, Rawinea, Ariria, kei taua kapa. Te Ara Tuarima, Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou with a nice lead up the front. Ki te ara tuatahi, tuarua me te ara tuawaru, all pretty even at the moment. Ko wai ka hua, ko wai ka toa. Te ara tuarima ka pai koutou crossing the line. Ko wai ka tuarua? Who is it? tuarua. Kia kaha ki te ara. Ooh, ko te ara tuarua. Tuarua! Ko te ara tuatahi e whai ana i a rātou, coming over the finish line also ko te ara tuawaru. Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou, Hawaiki Nui te ingoa o tō rātou kapa, ngā whakaihuwaka mō te whiringa whānui tuaono o ngā whiringa whānui e 12. Right off the start, we had lane 7, ko wai tērā, te kura o Ngā Ruahinerangi, just on the start line. Such a skill uh, to be, to perfect. Lane 5, first in and first out of the turn. Lane 2 possibly uh, gaining on the turn. Putting them in second place. Anei ko ngā whakaputanga. Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou, Hawaiki Nui, St Joseph's Māori Girls College. Kei te ara tuarua i tuarua te wharekura o Mauao, ngā nane koti i te ara tuatahi i tuatoru.